I gylch y gwartheg ar fore ola'r sioe fawr, ond digon o gystadlu I godi'r calon drwy'r dydd ac dwi'n cael cwmni da ar gyfer y dosbarth cyntaf heddi ynghylch y gwartheg, sef Caryl Haf Davies o Eglwys Wrw. Bore da, Caryl, croeso ato ni. Bore bach, you know. Shwt sioe ti di gael? Ie, mae wedi bod yn wythnos really nice. Joio dal y lan gyda pawb a dod â heffer i'r sioe a mae'r tywydd wedi bod yn... Wedi bod yn twff, ond na, tywydd braf. A wedi dod a bistych wedi styr sioe, heffer wedi styr sioe. Na, ie, heffer, ie. Y limosan sydd â chi gatre, dyna'r bryd sydd yn mynd â'ch... Wel, wedi dwy'n eich calon chi fel petai. Ie, so Limousin sy'n wastad wedi bod gyda ni gytre, Glen Cross Limousins, a ers, sa'n siŵr, falle 7 mlynedd nawr, ni wedi bod yn dod â tarw neu heffer i'r sioe, so ie, na, ni jyst yn joio. A wedi bod yn neud hyn dy hunan wrth gwrs, wedi bod yn tywys anifeiliaid yn y ffairia, wedi cael tipyn o lwyddiant hefyd dros y blynyddoedd dwi'n deall, ynddo? Ie, yn bendant, mae'r dosbarthiad yma yn bwysig iawn I ni fel y Trinwyr Ifanc a bob tro mwynhau cystadlu yn dosbarthiad yma. Mae'n anodd, mae bob beirniad bob tro'n edrych am rhywbeth gwahanol, ond mae'n bwysig I gadw cystadlu yn y dosbarthiadau yma. A mae yna ddosbarth newydd yn yr adrannau yma eleni, felly y dosbarth cyntaf sydd gyda ni bore yma ydy'r Trinwyr Ifanc, y Young Handlers o dan 16, o dan 1 ar 15. Wedyn mae yna ddosbarth arall wedyn rhwng 16 a 19. A wedyn mi fydd y trydydd dosbarth I rhai hynny dros 19. Felly, I ni'n cychwyn gyda rhai iau fan hyn, ac wyt ti wedi bod yn ei sgidiau nhw. Shwt fel nhw'n teimlo bore yma? Fi credu, mae'r cylch yn llawn, a mae hwnna jyst yn dangos faint o nhw sydd eisiau cystadlu yn y dosbarthiad yma, a'r ffaith bod 3 dosbarth lenni yn hytrach na 2, ond bydden ni'n meddwl, bydden nhw eitha cyffroes falle, maen nhw wedi dino'n gynnar I gael yr anifeiliaid yn barod, a just bydden nhw'n siŵr fod yn mwynhau'r profiad o falle nhw yn arwen ar anifeiliaid yn hytrach na falle pobl henach nhw sy'n helpu gyda'r gwartheg. Mae hwn yn gyfle I nhw I gael chans I wneud eu hunain nhw. Ac wrth gwrs mae rhai ifanc yma, maen nhw dan 16, ond bobl bach, maen nhw mor brofiadol yn dyn nhw. Maen nhw wedi bod yn gwneud hyn ers sawl blwyddyn, wedi bod yn helpu gatre ar ei ffermydd ac yn y blaen. Bod nhw'n ifanc, mae dan o'r profiad na'n does, a braf iawn i'w gweld gymaint yn y dosbarth ifanc. Mae'r dyfodol yn disglair iawn wedi'n ni. Ydy, ac mae rai o'r anifeiliaid yma, maen nhw'n fawr, maen nhw'n drwm, a I gallu handlo'r ein yn hyderus ac yn blaen, mae fe'n really dda a profiad anhygoel I nhw gallu gweud bod nhw'n gallu bod o dan reolaeth o anifeiliaid yma. A der I ni sôn felly am y beirniad, I ni'n gweld hi'n dod fewn i'r llun fan hyn nawr yn ei chot binc. Dyma I chi Madi Clac o Suffolk yn wreiddiol wedi tyfu lan ar stad Shadwell, le o'n nhw'n yn cadw gwartheg Henffordd ac chydig o wartheg Angus. A mae siŵr fydd y gwyneb yma'n gyfarwydd I rhai hynny honnoch chi sydd wedi bod yn gwylio cystadlu'r cylch gwartheg wythnos yma, achos mae Madi hefyd yn rhan bwysig iawn o'r tîm sydd yn paratoi'r gwartheg i'r teulu Olffords sydd wedi cael llwyddiant anhygoel yma yn Llanelwedd. Wedi cipio prif bencampwriaeth y Biff efo'r heffer Charolais wrth gwrs. A wedi profi llwyddiant anhygoel tymor yma wedi ennill yn yr Ucheldir, Sioe'r Ucheldir yn yr Alban, yn Sioe'r Efrog hefyd, a wedi cael llwyddiant mawr fan hyn yn ein sioe fawr ni. Felly mae Madi yn ferch hynod o brofiadol, ond erbyn hyn yn byw yng Nghonwy. Ac yn gweithio I gwmni UK Sires mae Madi yn chwilio am deirw ifanc newydd ar ei cyfer nhw. Felly, mae'r profiad sydd gan Madi, wel, yn anhygoel yn dweud Caryl. Ie, yn y bendant, definitely hi yw'r un y job ma bydden ni'n gweud. Bydd I siŵr fod nawr yn gofyn ambell I gwestiwn wrth bod bob cystadad, bob un yn dod lan ati hi. So, sim dal beth bydd y beirniad yn gofyn, mae bob beirniad yn wahanol, falle bydden nhw'n gofyn am yr anifel, neu am y person, neu beth maen nhw wedi wneud I gael yr anifel yn barod bore yma. So, mae hollol, a falle mae rai beirniad ddim yn gofyn lot o gwbl, maen nhw gyd yn wahanol, ond na pan mae'n neis I bob un gael profiad, a bydden nhw'n dysgu bob tro erbyn tro nesaf bydd nhw'n cystadlu wedyn. Ie, yn sicr, ond mae'n ddosbarth mawr wrth gwrs, tipyn o ffordd I fynd, felly dewch chi nôl ato ni yma I gylch y gwartheg ar gyfer dosbarth y Trinwyr Ifanc, y Young Handlers o dan 1 ar 15, a mae Caryl Haf Davies o Eglwys Wrw gyda fi'n gwmni o hyd. Caryl wedi bod yn cystadlu yn y gystadleuaeth yma sawl gwaith yn y ffairia a hefyd yn y sioe fawr. A Caryl, ni'n gweld fan hyn nawr ten dod at y beirniad Madi Clac sy'n beirniadu o Suffolk.
A Megan sydd dan ni fan hyn, Megan Davies o Gwm Gwaun, oedd Megan gyda fi yn y pwynt sylwebu ddechrau'r wythnos. Ac Megan wrth gwrs yn frwdfrydig iawn am y gwaith yma yn dywi ac wedi bod yn dangos diddordeb ers blynyddoedd. Ydy, chi'n gallu gweld bod hi wedi tyfu lan yn y job a oedd y heffer bach yn aflonydd gyda hi pan dath hi mewn i'r cylch, ond nath y beirniaid sylwi arni yn cadw ddi dan reolaeth a siarad gyda'r heffer a fi'n credu bod hwnna'n bwysig iawn achos mae'r job yn rwydd os chi'n arwen rhywbeth sy'n dawel trwy'r amser, ond fi'n credu bod e'n dangos falle mwy o sgil a bod chi yn hollol dan reolaeth o'r anifel os ych chi'n cael bach o challenge yn y ring. So fi'n credu nath y beirniaid sylwi ar hwnna. So mae'r heffer wedi setlo'n dda dy Megan nawr a mae jyst yn ateb cwestiynau'r beirniad. Un peth wedi sylwi hefyd, Caryl, yw pan mae'r beirniad yn sgwrsio gyda pwy bynnag sydd o'i blaen hi ar y pryd, mae bob un arall yn y cylch yn edrych ar y beirniad ac yn dal i fod yn gweithio'n galed iawn. A mae hynna'n bwysig achos ni'n gweld nawr Megan yn cerdded wrth Madi. A dwi wedi sylwi, mae Madi wedi yn y beirniad, mi wneith hi edrych o gwmpas y cylch, jyst i weld os oes na rhywun wedi troi bant neu os oes na rhywun falle ddim yn canolbwyntio fel dylen nhw. Mae mor bwysig bod ti'n dal i fod yn gweithio ac yn treol dal sylw'r beirniad yn dweud. Ydy, mae'n bwysig achos bydd y beirniad yn edrych arnoch chi bob tro a maen nhw'n disgwyl i chi falle i slaco neu dynnu llygad off beth chi'n neud, ond mae wastad yn bwysig i gadw i weithio, cadw'r anifel dan reolaeth a wastad yn ei siŵr bod y trad yn iawn a falle mae rai yno, sa'i di sylwi ar neb to, ond mae'n bwysig falle i droi'r anifel i ffeso lan. Lan y tir, ie. Achos even though mae pob un arall yn mynd am lawr, mae'r anifel yn mynd i edrych ar ei orau amser mae yn gwynebu lan. So falle bydd hwnna'n rhywbeth bydd hi'n pigo lan nawr os yw rhywun yn falle dim gyda'r Ifanca nawr, ond yn enwedig gyda'r ei hyn wrth i dosbarthiadau mynd mlaen, fe fydd hi'n bendant yn edrych ar hwnna, achos chi moyn dangos ar y nifel, ie. Hwnna'n bwynt da iawn, Caryl, achos mae'r can cwmpo chydig bach lawr tuag at y canol o'r rhan yma o'r cylch. A fel ti weid, mae'r rhai sydd i'r chwith o hwnnw ni fan hyn, maen nhw yn sefyll am lawr a dyw'r anifel yn dangos hynna'n cweith cystal wedyn, ac yw, ond difyr iawn, wrth i ni weld rhif 10 nawr yn dod at y beirniad yn cael tipyn o waith. Cael yr anifel yw le cywir, Florence Jones sydd gyda ni fan hyn nawr. Maen nhw weithiau ddim yn licio cerdded lan at y beirniad os nag nhw'n gweld anifel o'i blaen nhw. Mae hwnna'n gallu bod bach o her, i gael nhw i gerdded yn neis. Ond bydd y beirniad yn deall hwnna, mae hi wedi bod yn gwneud hwn am blynyddau. Mae'n gweithio dar anifel yma bob dydd, so bydd hi'n deall beth maen nhw'n gallu bod fel mewn awyrgylch gwahanol. A sôn am bobl yn gweithio'n galed ac yn paratoi yr anifel i ddod at y beirniad. Os droiwn ni lawr at yr un nesaf sy'n dod at y beirniad fan hyn nawr, sef Iestyn Llyr Hughes. Bod e ddim o flaen y beirniad eto, i ni'n gweld e dal yn brysur iawn nawr yn siŵr bod y coesau yn y lle cywir, y trad yn y lle cywir. Mae'n gweithio'r anifel yn dweud, fe'n edrych at y beirniad, yn dal pen yr anifel fyny. Mor bwysig yn dweud bod e'n neud hyn, bod e ddim yna eto, ac yn gwybod bod Madi yn sgwrsio efo Florence, mae e dal yn gweithio'n galed. Ydy, achos amser bydd Madi wedi gorffen gyda Florence, bydd hi'n troi a bydd angen bod e'n barod i ddod yn syth lan ati hi, a mae'n bwysig bod nhw'n dechrau off yn syth ac yn cerdded lan ati hi, yn hytrach na'n dechrau off ar yw ongl gwahanol. Chaf efo yna nawr, war y teg yn... Ydy, mae'r cluster mlaen. Hoelio i lyged ar y beirniad. Mae Madi wedi gofyn i fe ddod mlaen nawr. A dyma fe'n dod. Yn neud yn dda. Ydy. Yn dwi neud yn dda. Mae gwmyn o pethau un o watcho. Cerdded yn syth, watcho'r anifel, watcho bod nhw ddim yn cwmpo, dal yr raff, dal y ffon. Mae gwmyn o bethau i wneud. Mae'n bwysig le ti'n dal y raff hefyd yn dwi. Ydy, so chi moyn bod e da chi yn gyfforddus yn eich dwylo, bod ddim byd wedi clymu lan a bod rhyw broblem. Mae pob un a techneg bach gwahanol o sut maen nhw wedi cael ei dysgu. Arbennig, ond wrth gwrs mae hwn yn ddosbarth cryf iawn, 14 o bobl ifanc yn mynd am y garden goch na yn y dosbarth cyntaf heddi, dosbarth cyntaf Trinwyr Ifanc. Felly tipyn o ffordd i fynd, peidiwch yn mynd yn bell, dwch nôl ato ni. Gylch y gwartheg bore yma, a ddiwrnod ola ar Sioe. Dosbarth y Trinwyr Ifanc i'r rhai o dan 1 ar 15, 14
o bobl ifanc wedi dod yma i gystadlu heddi a chwarae teg iddyn nhw. Mae Caryl Haf Davies Eglwys Wrw gyda fi yn gwmni o hyd ac Caryl, mae wedi bod yn bleser i weld gymaint o'r rhai ifanc yma heddi nawr yn gwneud hyn, yn dangos diddordeb. Ydy, a chymod fe, fi'n credu bod mwy o merched na bechgyn dan ni yn y dosbarth yma, so mae jyst yn dangos falle bod y merched falle yn chymod, mae nhw sy'n yn y dosbarth yma, ond na, bydden ni ddim yn licio job y beirniad bore yma. Mae nhw gyd yn neud job yn dda yn ei ffordd i hun. Mae wedi. A mae wedi rhoi amser i bob un hefyd yn dwi. A cerdded o gwmpas maen nhw nawr. Maen nhw wedi bod yn sgwrsio gyda'r beirniad. Maddie Clark, hi yw'r person pwysig yn y canol. A mae hi nawr jyst yn gwylio nhw'n cerdded o amgylch y cylch unwaith eto. A dwi'n meddwl, mae bob beirniad yn y dosbarth yma'n gwneud pethau yn wahanol, ond dwi'n meddwl mwy o thebyg fydd hi'n dechrau tynnu nhw mewn i'w trefn sy'n ni'n tybio falle? Ie, byddwn ni'n meddwl bydd hi'n dechrau pigo i cynta, i la trydydd, a wedyn dilyn mlaen o fyna. A wedyn reina bydd ddim ymlaen wedyn i'r overall young handler wedyn. So mae dal yn watcho nhw, mae popeth maen nhw'n neud, a mae rai anifeiliaid yn gallu, maen nhw'n arwen yn stiff, maen nhw wedi gael wythnos hir, maen nhw wedi blino, weithio son nhw yn licio dilyn mlaen, ond fi'n credu os mae'r person tu ôl neu beth bynnag yn helpu'r person o flaen i gael yr anifel i symud, ond bydd y beirniad yn edrych ar hwnna, bydd hi'n licio bod pobl yn gweithio fel tîm a helpu'r gilydd, achos mae'n anodd, chymod, amser mae rhywbeth ddim yn arwen fel chi moyn iddo fe. Felly gwed nawr bod ydwn ni un o'r rhain yn cael trafferth i gael yr anifel i symud ymlaen. Petai'r person ifanc tu ôl wedyn yn defnyddio ei ffon jyst i annog yr anifel o'i blaenau nhw i symud, bydde hwnna'n beth positif yn dyfarnu sy'n ti'n beirniadu? Ie, yn bendant, bydden ni'n licio gweld bod pobl yn helpu i'w gilydd, achos... Dangos bod nhw'n stocmen felly yn deall y gwaith, Ie, ac yn gweithio a watcho beth arall sy'n mynd mlaen. Dim pwynt i nhw cadw cerdded mlaen a bod yr anifel o flaen nhw wedi stopo. Mae rai nhw gyd i weithio gyda'i gilydd yn y cylch mewn ffordd i gadw beth ei droi. Oes, yn sicr. Ond mae'n lein o'n nhw lan yn hytrach na tynnu nhw mewn. Falle bydd hi'n tapo y 3 gorau mlaen, falle. Wel, dyna ni te. Edrychwn ni mlaen i weld ble mae'r garden goch ma'n mynd yn osbarth cyntaf Trinwyr Ifanc. Felly, da chi, pidwch mynd y fell. Ydych chi'n ôl ato ni ac i ni'n cyrraedd pen llanw y dosbarth cyntaf heddi ynghylch y gwartheg y Trinwyr Ifanc y Young Handlers. A dyna ni, y beirniad Maddie Clark o CFfI yn wreiddiol, bellach yn byw nghonwy, wedi wneud y penderfyniad ar garden goch. Fel y gwelwch chi, wedi mynd i Estyn Llyr Hughes o Sir Fôn. Caryl Haf Davies Eglwys Wrw gyda fi. Megan fyna wedyn o Gwm Gwaun yn ail. A'r trydydd yn mynd i Ashley Hughes. Wel, tipyn o gystadleuaeth, chwarae teg. Ydy, tipyn o gystadleuaeth, ond fi yn credu bod yr 3 sydd dau, maen nhw'n sefyll mas o'r dechrau. Fi'n credu bod jyst dan o'r bach extra profiad. Maen nhw'n watcho'r beirniad trwy'r amser a ie. Arbennig. Mwy o gystadlu ddod, aros gyda ni, ac ai mewn i gysgwrs gyda'i Estyn, felly i'w long gyfarch nawr yn y man. Estyn, wel llongyfarchiadau ti. Ti wedi wneud i boi? Diolch. Oedd hwnna ddosbarth caled cystadleuol iawn yn dod. Oedd. Mae gan yn danos yn dda fan'na. Siwt sioe ti'n gael? Da, diolch. Da iawn, diolch. Wedi colli dy lais? Do, dwi wedi. Wedi bod yn canu gormod? Na. Nosweithiau hwyr a bwriau cynnar mae yn helpu mam a dad efo'r gwartheg. Ia, do. Faint o brofiad sydd gyda ti Estyn yn dangos? Nes i danos teirw y mama di llun. Yn y bytad y garden goch. Le arall ti wedi bod wedi'n haf ma? Da ni wedi bod yn Sioe Llan Rwst. Da ni'n mynd i Sioe Sir Fôn ar ôl hwn. Wrth gwrs, y sioe leol i chi wrth gwrs. Sioe môn amdani. A fyddi di'n dangos y myni hefyd? Fydd. Da iawn ti. Llongyfarchiadau mor iawn i ti Estyn. Arbennig. Diolch.